E recollo que quedou, e co que me queda vou seguindo o meu percorrido. Vamos a recitar os poemas polo Día das Linguas Europeas. E, bueno, o primeiro poema que vamos recitar é o da nosa terra e galego e o vou recitar eu. Escoita este silencio, miña amada. Este ámbito de nós onde te sinto. Os corpos enlazados, labirinto. De amores no aire limpo, da luzada. Ще се вдига на пръсти, ще протегна ръчичките, да достигна в небето звездичките, да ги пипна, да видя. Дали са те свестички, или хиляди светли очички. Вятър, душа, не гаснат, цяла нощ не заспиват, а от слънцето върхове се скриват. Къде отиват, не знае, цяла вечер се чудя, и от чудене сутрин се будя. Silente paixón, lume que presinte, a arder no escuro val do teu ollado. Deixa que fique aquí nesta tempura, pois o amor é tamén doce estadía. Tal que fira a partir da amargura, deixa-me entón, así, nesta alegría, de terlo xunto a mí, nele dozura, mansa como clarear no novo día. Ahora toca o turno do noso compañeiro Alain, que vai nos ler un poema en alemán. Herr Winter, der Hinter, der Frühling vorbei. Das Eis ist geschwommen, die Blumen sind kommen und blühen der Wald. Herr Winter, der Hinter, der Reis ist vorbei. Die Vögelein alle, jubeln den Schale, fecunde de Mai. Da outra banda dixeronme, os vellos estánse convertindo en árboles. Presúpatamente, un árbol calisquero, sinte survir del a seiva dun soño. Veira a morte xa proaínda, morna como a leite da racó. O soño vai burbindo polas veas do árbol, unha vida inteira que pasa a facerse pasar nunha cola. Un paxaro que recorta, canta e vaise, denantes de que todos os árboles morran. Se eu me fago árbol bello na outra banda do río, e me tocase o árbol que recorda e soña, ben segura podes estar de que soñarei contigo, cos teus ollos, grises como a alba, e con túa sonrisa, coa que se vestiron os beizos das rosellas nos días máis felices. On the brow, and in parting from you now, thus much let me avow, you are not wrong who deem that my days have been a dream. Yet if hope was flown away in a night or in a day, in a vision or in none, is it therefore less gone? All that we see or seem is but a dream within a dream. I stand amid the roar of a surf-tormented shore, and I hold within my hand the grains of yellow sand. How few, yet how they creep through my fingers to the deep, while I weep. Oh God, can I not grasp them with a tighter clasp? Oh God, can I not save one from the pitiless wave? It is all from what we see or seem, but a dream within a dream. Vivamos na lesbia, actuamemos, rumores por ser un severioro, omnes unius a estimemos asis. Vivamos miña lesbia e amémonos, e que nos importa un bledo os rumores dos anciáns severos. Soles occidere, et redire possum, nobis cum semen occidi brevis lux, noxes perpetua, una dormientes. Os soles seguirán morrendo e volvendo a nacer, pero unha vez que a nosa breve luz se apague, só nos quedará unha noite eterna que deberemos dormir. Dami vasia mille, de indecentus, de mille altera, de secunda centro, de indeusque altera mille, de indecento. Dame 1000 bicos e despois 100, e despois outros 1000, e de novo outros 100, e sen parar ata chegar a 1000 máis, e despois 100. Din cum milia multa feceribus, conturbavimos ira, ne esquiamos. Aut ne quis malus in videre posit, cum tantum estiat es evasión. Finalmente, cando nos teñamos dado tantos miles, deixarémonos no esquecemento, para non lembralos, e para que ninguén sinta envexa, ao saber que entre nós houbo tantas moreas de bicos. Любовь еще, быть может, в душе моей у вас не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то верностью, то верой.
ясна, когда вам Бог, любимый друзья. Silencio de cal inierto, malvas en las hierbas, muertas en la araña gris, la voz se desborda de pies sobre una de la iglesia brunda a lo lejos, como un oso lanza arriba. Qué bien borda, con qué gracia. Sobre la tela pajiza, ella quisiera bordar flores de su fantasía. Qué girasol, qué magnolia de lentejuelas y cintas, qué azafranes y qué lunas en el mantel de la misa. 5 toronjas endulzan en la cercana cocina las 5 llagas de Cristo cortadas en Almería. Por los ojos de la monja galopan 2 caballistas. Un rumor último y sordo le despega la camisa. Y al mirar las nubes inmundas en las llantas lejanías, se quiebra su corazón de azúcar y hierba luisa. Oh, qué llanura empinada con 20 soles arriba, qué ríos puestos de pie vislumbra su fantasía. Pero sigue con sus flores, mientras que de pie, en la brisa, la luz juega al ajedrez alto de la filosofía. Le tremblement des violons de l'automne blesse mon cœur d'une longueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonore, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en veux au vent mauvais, qui m'emporte de ça, de là, pareil à la fréquence. Ameni, nam paloma sinen, men sabe, tukani kusairen, pamana bei aren, sordo men yepalu. Direct bafu, luma sordi, munekofu, tenar, lupita. Eco que me queda vou seguindo meu percorrido para seguir camiñando fago noite na